Kayının yeni beyni onlara soracak. Yoldaşlarına soracak. Onların da kimi işaret edeceği bellidir. Hanginizin bey olacağını tavrınız tayin edecek. Kardeşi kardeşe düşüren bir sevdadır bu Lena. Nasıl olacak? Demek vakit geldi. Kayıların beyi yeni seferine hazırlanıyor. Beyimiz öldü! Ertuğrul beyimiz öldü! Babam. Böyle bir bey gelir mi daha? Beyim gitti beyim. Kardeşler, babamız öldü. Sana söz veriyorum baba. Kayıların devleti gariplerin korunağı olacak. ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.